Pa kuminsá, mi ta sumamente kontentu ku tin un trayekto ta kana pa ahustá e parti di Wolbest, lei madre, ku por ehèmpel ta regla pa nos kuantu miembro di konseho insular nos por tin. Awor aki ta 9, pero e direkshon ku e lei ta bai, nos tambe un presentashon 10 di òktober e aña aki ku nos komo konseho insular por deliberá i hasta kisas debatí esei, pero e idea ta pa nos bira igual ku munisipio na hulandes, kaminda ku si bo tin mas o ménos 20 mil hende, bo por pone te ku 19 miembro di konseho insular. Sa si ku e kombersashon ku tabatin ku nos lo bai asina kisas gefaseerd den dos pira, den dos periodo di gobernashon. Promé por ta bo ta bai te ku 5, despues bo ta bai 19, pa asina nos kustumá i prepará tambe infrastruktura tipo karga ku mas miembro di konseho insular. Nos opinion riba esaki semper ta no solamente alsa bo kantidat, pero alsa bo kalidat tambe. Duna miembro di konseho insular mihó tools pa traha kuné, mihó ondersteuning i kisas hasta hasi e tarea di miembro di konseho insular full time. No lubidá ku nos no ta un munisipio manera kualke munisipio na Hulanda, nos ta un munisipio ku tin nos propio haf, zeehaven, luchthaven, nos propio kos manera web, nos tin Telbo, nos tin Selibon, i diferente munisipio no tin e kos. Tin munisipio, segun mi, no tin nan propio hospital. Pues, basá riba esei, mi ta ku nos tin ku pensa di kada direkshon di un konseho insular ku ta full time. Esei ta promé kambio. Otro kambio ku ta na kaminda tambe, un bes ku nos por pone 19 miembro di konseho insular, nos por pone tambe 4 diputado, si tin un gobièrnu ku tin mas diputado ku por yuda karga tarea. Banda di parti di Wolbest, nos tin Finbest tambe ku tin algun kambio na kaminda. Por ehèmpel, e loke ku nos konosé komo CFT, ku ta reklamá kada bes di nobo ku su kartanan, lo bai kai afó i nos no ta bai toezicht, maar dat tin awor aki, e promé grado di toezicht ta 0, i si tin algu ku Hulanda e minister di BZK ta haña ku mester pone toezicht bèk, lo bini un otro órgano pa hou toezicht, manera ta sosodé den kaso ku munisipio na Hulanda tambe, i si algu bai kompletamente laga bisa direct bai robes, bo por haña tambe ku por grijpen in na e di 3 grado di laga bisa toezicht ku den kaso ku Hulanda lo pone i ta na su lugá, pasobra kaminda ku ta usa sèn, bo mester tin kontrol.